накъостий, бусулба вежарий, бусулба йижарий. Тховса тхо, вайн пачхьалкхан университетан профессорш, хьехархой, педагогический институтан профессорш, хьехархой кхуза гулдинарг сингаттам бу. И сингаттам тхуна хилла ца Ӏаш, и сингаттам тӀебеанчу хӀусамна хилла ца Ӏаш, вай махкана сингаттам а, юьхьӀаьржо а ала мегар долуш сингаттам бу. И хӀун ду аьлча, хӀинца хӀокху дӀадаханчу оршот дийнахь, Ӏуьйранна 9:10 долуш, шен машенца, ГАЗ-24 «Волгица», университете балха воьду аьлла, шен чуьра араваьлла, университете балха а ца кхаьчча, юха цӀа а ца кхаьчча, масийтта де ду вайна хилларг хӀун ду ца хууш, Хасбулатов Асланбек карош воцу. Хасбулатов Асланбек вайн университетан масийтта шерашкахь исторический факультетан декан лаьттина, хӀинца оцу университетан проректор даржехь волуш, исторический Ӏилманийн доктор волуш, профессор волуш, вайн республикехь, вайн халкъалахь вевзаш стаг ву, цул совнаха дуьненна а вевзаш волчу Хасбулатов Руслана воккхахволу ваша а ву. Хасбулатов Асланбек зене, зуламе, питане хилла стаг вац, политике юкъагӀертина стаг вац, нахана вон дош аьлла стаг вац, хӀуьттаренаш лелийна стаг вац, Ӏилманций, вайн тӀекхуьуш долу чкъор кхетам чохь кхиорций болх беш схьавеана стаг ву. Ӏаламат чӀогӀа и варах сингаттам баьлла, и халахетта ша массо а адам ду. Тхо тахана кхуза дахкар, оцу сингаттамо даладар, дуьххьал дӀа тхайга ладугӀуш волчаьрга, тхайга хьовсуш болчаьрга дехар дан даьхкина. Делан цӀарах дехар дан, вайн къоман цӀарах дехар дан, вайн гӀиллакхийн, вайн оьздангаллин цӀарах дехар дан. Хьанна-хьанна а хилчи а, муьлххачу стагана хилчи а жима хӀума дац чуьра адам дара мича дахана а ца хууш. Амма хӀинца вайна хилларг вайн махкана а, вайн республикина а, вай арадаьккхина лелош долчу гӀуллакхна а, вай цхьа къам хила гӀерта, цхьа пачхьалкх ян гӀерта бохуш, вай вовшах детташ долчу хӀуманна а тӀе вон ӀиндагӀ дожош, вайн вон цӀе кхуллур йолуш хӀума ду, хӀунда аьлча дуьнен чохь цӀе йевзаш волчу Хасбулатов Руслан ваша ву иза. Хасбулатов Руслан президент Яндарбиев Зелимхийн советник ву аьлла, оцу даржехь билгалваьккхина а ву. Цундела чӀогӀа халахеташ ду и гӀуллакх иштта нисделла. Тхо дехар дан даьхкина, шайна хааделлехь, шайна хезнехь, шайна тусаделлехь, и эхь вайн къомана а, вайн махкана а тӀе ца даийтучу кепара, оцу гӀуллакхах вайна кӀелхьардовла аьтто бахьара, шайна хууш дерг хьаалахьара, тхуна некъ хьехахьара. Нагахь санна вай массо а таьӀна-тийна Ӏад Ӏийча, и эхь вайна тӀаьхьа дисахь, и доккха хӀума ду вай кӀелхьара ца довлал. Оцу дехарца даьхкинера тхо шуьга. ХӀинца суна вистхилийта луур дара университетан профессор Тимаев Ваха. Абузара ма-аллара, вайна тӀееанарг йоккха юьхьӀаьржо а ю. Вайгахь лаьтташ берг боккха сингаттам а бу. Дукха дахарш, тӀом дӀасацецначул тӀаьхьа адамаш дар, цул доккха хӀума дац. Шен балха воьду аьлла чуьра араваьлла доьзалхо суьйранна балхара чу ца везар, цул доккха хӀума дац. Вайна юхахь болуш болчу вайн муллахошна иза хӀетте-ветте а дӀа ца хиъча йиш яц, оха дуьненна дӀахезар а ду, дӀахуур а ду. Профессорш а, кхидолу адамаш а, и доцуш тӀедевлла-кх акхеран гӀуллакх аьлла хетар ду. Оццул йоккха юьхьӀаьржой, оццул боккха сингаттам халкъана хир бу аьлча бакъ дац. Оха Абузара а ма-аллара, кхин дахдам оьшуш дац. Массо а вай орцах а ваьлла, и тхан накъоста хьалхара агӀо и дехар ду-кх. ХӀинца, хьовсар, вежарий, хӀокху суна уллехь волчу Бакаев Мусага, вайн эскарийн полковник даржехь волуш волчу, полк специального назначения цӀе йолчу полк командир волуш волчу хӀокху Мусага дош алийта луур дара суна, хӀара оцу гӀуллакхах сингаттам баьлла веана ву, хӀара вистхилар шатайпана маьӀна долуш хӀума а ду, хӀунда аьлча дегӀаца йина чевнаш а йолуш, Ӏенийна цӀий долуш, яьхна меженаш а йолуш, шайна юкъера, вайна юкъера дӀакъаьстина, декъала хилла гӀазотехь дӀабахана кӀентий а болуш, хӀокху сингаттам кӀелхьара арадевлла, цхьана новкъа нисдала гӀерташ дохкуш дара вай. ХӀокху кӀенташа мел лелийнарг дайа санна, цуьнан сий дожо санна, хӀинца арабевллачу оцу цхьана боьхачу наха, хаза нехан санна чӀогӀа сингаттамаш беш лаьтта вайна. ХӀокху тӀом бинчу кӀенташна чӀогӀа шаьш лелийнарг эрна ца хилийта, шаьш арабаьккхина некъ эрна ца хилий хаийта, тахана тӀедужуш дерг кхин доккха декхар ду. ХӀокхарна хьалха латта езаш ерг кхин йоккха Ӏалашо ю. Муса, оцу хилла долчу хӀуманах, оцу сингаттамах хьайна хеташ дерг ахьа алахь. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Деллахь, тахана тӀом бина нахала дикка къонахалла гойтинера вай. Тахана дӀаладугӀу а, цхьаъ лачкъийна, цхьаъ ваьхьна, тӀемалоша дина, Делан оранор ца до, тӀемалоша деш ма дац. ТӀемалой бу бохуш, и формеш тӀе а оьхна, арабевлла лелаш. Мародёраш ца аьлча, кхин суна царна ала ца хаьа суна. Я Дела а воцуш, я цхьа хӀума а доцуш нах бу уьш иза лелош барш. Шайн Дела а, пайхамар а дуьйш. Боккъала а, оцу тӀемалойн сий дайа а ца гӀерташ, тӀемалоша бина некъ бохо а ца гӀерташ. Тахана вайна юха Абузара а элира, иза профессор хиларал совнах, и Хасбулатов Руслан ваша хиларал совнах, иза тахана ваша вац, иза тахана президент Зелимхан Яндарбиев советникийн ваша ву, иза международный дӀадолалучу кхана политический хир ду иза. Вай сий дайа а ца гӀерташ, шайна ховш болуш болу кӀентий тӀемалой, хӀума хезнарг, сан дехар ду шуьга, дуккха а шу соьца тӀом беш хилла къонахий. Сагал а гойтина, тахана вай цӀе яккхийтар суна нийса ца хета, тӀемалоша дина, тӀемалоша деш ду. Саг тӀемалоша ваьхьна, суна ца хезна цхьанна а тӀемалочо саг ваьхьна. ТӀемалоша хӀуманаш ца лечкъийна, тахана и хӀуманаш лечкъочара, и нах лечкъочара, тахана сий дайа аша, тахана Хасбулатов советник президента ву, ваьхьнарг цуьнан ваша ву, иза политически хета суна и дин долуш долу. Тахана вайна юкъе долуш йолуш йолу нийсо а, хӀума а, алар тахана юкъе зулам тасса, яра гӀуллакх дӀадерзийта ца луушчара лелош болх бу иза. Оцу хӀумане ладугӀуш кӀентий дуккха а суна бевзаш болу, дуккхана а со а вевза, ладугӀуш бу, ну бакъду, уьш кхетам чу а баьхкина. И хьахетта и хӀума ца дой, оцу хӀуманна тӀехула ас Делаца тешалла до, оцу сагана дика болх хир бац, ахчий-бохчий-м ца хаьа суна. Цунна ахчий-бохчий эте-вете а хир дац, цхьанне цӀий а долуш ву хӀуна шура йен хан яц вайна. Цундела тӀемалой бехбан а ца гӀерташ и саг чехка, вай халкъан, махкан кхана советник президент ваша а хьошуш хӀун нах бу? ХӀун пачхьалкхе ю бохуш, вай сий ма дайийта, кӀентий, шуьга дехар ду-кх сан, массаралла а доьгӀна. Оцу хӀуманна и хӀума лелош болчу нахаца а вай сий ца дайийтар, вай махка сий ца дайийтар, ас деха шуьга. Тахана и хӀума вай терго ца йойхь, дукха хӀуманаш вайна сий дайъаш тӀекхиъаш ду. Шайна сом-эппаз даьллачхьана, яра пачхьалкхе, йорк хилчи, я бусурба хилчи, керист хилчи, вай халкъах хӀуъа хилчи, бен ца хеташ нах гу суна тахана. И нах совцо беза, вай ара ца довлехь, нийсо йолуш долу хӀуманаш совцо деза аьлла хета сан, шуьга дехар ду. Иза тахана президент ваша ву, Руслан ваша ву аьлла дац. Руслан президент советник ву. Иза политически хӀума ду, юха а бохуш ву. Дехар ду-кх сан бусурба вежаршка, йижаршка, шайна ховшчохь цунах накъосталла дар. Дела реза хуьлда. Делахь, вайца кхуза вистхила лууш кхин накъостий бара, хӀокху профессоре Дадашев Райкоме цхьа ши дош алуьйтур ду вай. Алахь, Райком, ахьа. Абузар, аша аьллачунна тӀетоьхна, кхин ала хӀума дац, вай кхуза хьадалар боккха сингаттам бу тӀебеанарг. Асланбек университетехь болх беш волу дукха хан ю, декан болх беш волу 30 шо кхочуш лаьтта. ТӀаккха оцу хиллачу зуламма иза массарна а дакъа кхаьчний хаьа суна. Вай веший дуккха студенташ бу, деш чекхбевлларш бу, Асланбек шен студенташ бу. Суна оцу массо а нахе, массо а бусалба стаге, кхайкхам балара Делан дашна арадовле, шайн ницкъ кхочу кепара, хӀун а цунна хууш хӀума делахь, орца довле, хьахаийтахьара, и цӀа верзо хӀума а дахьара. Галваьлла а хуьлу, шайтӀано а хуьлу, я цхьана рицкъанах Ӏехавелла цхьа хӀума мотт делла нагахь, и хӀума дина нахе а ала лаьара суна, шайн Деле а дуьсуш, Делан Элчане а дуьсуш, хӀара хӀума гена а ца далийтуш, цхьа и стаг шен цӀена тӀе а верзийта, вайн къомана а, махкана а оьшуш стаг вара и, мухха хилча а стаг дӀахьо бохург вайна хӀума хаза хӀума дацара, нахана хьалха, дуьненна хьалха чӀогӀа вайн сий дойуш, вайх вон цӀе кхоллуьйтуш хӀума дара. И дара-кх сан ала. Дела реза хуьлда. Делахь, вайн къамел дерзош, вайн нохчийн пачхьалкхехь болчу маьждигийн имамашка а, Ӏеламнахе а, мутаӀеламашка а, хьуьжаршкахь доьшуш болчаьрга а, массаьрга а дехар дан лаьара суна. Делан, пайхамаран а дуьсуш, массо а агӀор оцу нахе дехар дай, уьш кхетош, цаьрга дистхиле, вайна тӀееанарг юьхьӀаьржо юй хаийте, вайна тӀедеанарг эхь дуй хаийте, и тайпа хӀума мегар доций хаийте, и Руслан ваша, Хасбулатов Асланбек, хьакаро хӀума дахьара аша, оцу тӀехь аьтту бахьара аша. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.